Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka tale kina vei kemuni ragone. Ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na dauqito ni sema tu mai vanua tani ena vuku ni veilakolako vaqito, vaka tale kina vei kemuni kece sara ena vuku ni lakolako vakacakacaka, lakolako vakavuli. Vei keda kece sara na dau vakamuri tu mai na porokaramu ni Rakavi Me iCavai ena Mai Television. Dua tale macawa vou vei keda, ka nuitaki ni da marautaka vakalevu na veitalanoa eso ka da sa rogoca tiko mai na loma ni vica na macawa sa oti, ka na tomani tiko vei keda ena vuku ni bolebole eso ena rawa ni na veivuke kina vei keda, vakabibi vei keda na tabagone, ena vuku ni noda sasaga tiko ena ilakolako vaqito, me vaka ni sa dua sara ga na cakacaka vei keda na qito. Ena vuku ga ni porokaramu toka kina na taro, Rakavi Me iCavai. Me ka ni cava mada vei au na rakavi? Io, ena macawa oqo au na kauti keda ki na tautuba se na vanua sara ga e caka kina na qito, na kena levu ka tarogi o ira na dauqito. Io, matai ni noda vulagi ena siga nikua, au vakabauta ena qai tukuni koya ga vata kei koya, ka ena siga nikua, ni bula vinaka turaga Dreu. Na yacaqu o Napolioni Nalaga, au gone ni Nasama, Nadroga. Au tekivu qito ga ena primary school i Saint John of Vako. Au yabaki 9, au qito tiko na under 14. A yacova sara noqu lai qito i Lautoka, Natabua, under 16, lai under 17. Sa au digitaki na Outbreak. O, totoka. Vinaka vakalevu na italanoa, kamikamica dina ni da mai rogoca tiko na italanoa ya. Kau raica tale toka ga oqo turaga Dreu, na nomuni lai matataka na matatimi ni Natabua, oti ya Lelean, lako mai Lelean, qai mai matataka tale na matatimi ni Hot Bread. Oti ya, ni se tiko ga mai na matatimi ni Lelean, ni sa curu sara kina na timi ni Nadroga. Au vakabauta ni se yabaki 19 tiko ga ni sa tiko na matatimi ni Nadroga. Ni vuli tiko mai Lelean, sa qiritaki mai mo ni lai matataka na matatimi ni Nadroga. Ka vaka tale kina, o lai lewena sara na matatimi ni Warriors. Totoka dina ni da vakamuri toka mai na itukutuku ni nomuni talanoa, e. Me vaka na gauna o se vuli tu kina sa qiri yani o talatala na gauna se coach mai na gauna ya. A qiri yani mo sa mai matataka na matatimi ni Warriors. Io, vakavinavinaka vakalevu na nomudou lako ya ena lai qito i Samoa. Lai qaravi vinaka, dou lai winitaka mai na qito ya. Oti ya sa mai qitotaka na qito ni Farebrother. Io, dua tale na taro turaga Dreu, ni bau vakaitavi tale ga ena, ni dina ni qito rakavi mai na gauna ni gonevuli, me yacova sara na gauna ni sa mai rauta tu kina na vanua sa mai yaco kina na gauna oqo, e. Ena gauna mada ga ni nomu vuli, ni bau curu mada ga na veisivi dau qarava tu mai na gonevuli, sa i koya na athletics. Actually, qito vale na league Australia, na Sydney Roosters, a dua noqu agent ya, au actually vuli New Zealand, na Auckland Grammar Boys. Au vakaitavi tale ga na athletics. Au gold na triple jump na Cox, au lai record sara na 100 meter i Auckland Grammar. Au beat-taka kina nona record o Doug Hallett. Mai under 21 tale i Viti. Oti na noqu itutu ga na under 21, au qai sa lako ga, sa lako sara Varanise. Me wili kece noqu qito Varanise, 11 na yabaki. E rua na club. Rua ga na club na 11 na yabaki ya. 9 na yabaki o Clermont. Oti ya sa qai lai qito i Lyon. Totoka dina na nomuni vakamacala na turaga Dreu. Io, vakacava, rawa ni o ni talanoa mada vei keimami, vakacava mada na imatai ni gauna nomuni butuka, na nomuni sa yaco sara ga ni na vanua levu i Varanise, da toka qo na noda vanua, sa biu na noda vanua, ni yaco i Varanise, vakacava mada na vakarau ni nomuni rai, na draki ni bula o ni sotava i Varanise na gauna ya? Noqu imatai ni yaco ni Clermont, draki batabata sara tu ga, o dua ga na three quarter, dua na flip flop. Yaco ni kea waraki tu mai o Delasau, dua na noqu jacket, a qai soli mai kea noqu sulu katakata mo dara. E duidui vakalevu sara, sa na crowd mada ga i kea era ca na uludra na sara qito, e. Me da qai curu yani vaqori sa oso tu na kekele mada ga. O noqu imatai ni qito mada ga au vaka au kidacala tale. Sa qai lako tu, sa qai matau tu mai na levu ni tamata ra. Sa qai kila vakasamataka ra tukuna vei au ni ra, ena vaqo tu ga na veigauna dau qito kina. Baleta ira qo ra vamuria sara tu ga na ra kai Varanise. Na welfare mada ga, e. Vabibi da lako tu ga ni vaqo, da lako tu ga ni na koro, da qai lai tara na ilavo levu ya, da na ka ga da, ka da vakamataka tu na Kalou ko solia tu na talent vei keda me da yacova tu na vanua ya. Ko da sega ni namaka tu na talent ga e solia na Kalou ya, da yacova sara tu kina na vanua ya. Imatai ni yabaki, levu sara va na bata sa qai yabaki 19, 20 noqu lako. Sa na must ga na lako mai na vakanananu i vale. Totoka dina na italanoa ni turaga Dreu, e. Ena gauna sa qai vakaraitaka tale tu o turaga Dreu ni vakaraitaka tiko ya ni na gauna ga o ni sainitaka kina na nomuni kontaraki, o ni sa kauta tale ga mai na nomuni na marama ni tubutubu, ka vata tale kina e rua na tacimu, mo dou sa lai tiko vata sara ga ena vanua ni veiqaravi se na vanua ni qito sa lai tiko kina. Ka vakabibi ni o se cauravou tiko, e. O raica tiko ni sa da lako yani vaqo, e, ni da se cauravou, da lai qito. Dua na ka na nomu vakavinavinaka ni rawa ni lako mai vei iko na vakasama mo sa kauta sara ga mai e nomu na me lai raici iko. Me vaka ni se cauravou tiko, e, nomu na vata kei na tacimu, na veitokoni, e. Io, ena vuku ni bula vakacauravou, vakacava na veitemaki? Kila ni vakavinavinaka mada ni sa kauta nomu itubutubu, na veitemaki mada ga ni bula ni cauravou, ko so na gauna dau lai vakaleqa na qito, e. Levu vei ira na tabagone era na vakarorogo tiko na gauna oqo, era lai vakaleqa na qito ena vuku ni vakabibi na yalewa, e. So dau tiko na yalewa dau rawa ni vakaleqai keda na gunu. A cava mada na nomuni vakamacala i kea? E levu tu na veitemaki, na gauna da vakabibi da lako yani eda se gone, veimurimuri qori na yalewa. Io, na ka ga au dau vakadreta tiko na tabagone lako tiko na gauna qo me matai ga ni ka na nomu tereni na qito. Ko ga ya me naba one tiko na nomu, ko na se qai bibi ga me koronivuli, sa toso tiko na qito ya. Na rua noqu brother le, au dau vakamuri au tu ga, au sa kerei na me rau lako yani. Me ratou lai tiko vata, me rau sa lai vuli, qau qarava tu mai kedrau vuli. Rau vuli, rau sa lai qase sara. Qo dua vei rau qo sa vakarau saini tale qo i Varanise. Na vanua ga au tekivu yani kina, au na sega ni rawa ni guilecava vakadua. Na timi Nadroga ga qo, ko Jiau, ko e toso ya na noqu qito. Na noqu lesu mai, ira mai cegui mai tale noqu itokani, ira na vakalesilesi. Vakavinavinaka vei iratou. Meu soli tale vei dua na chance meu mataka kina noqu vanua oqo na Kuruvalu. Totoka dina na italanoa da mai rogo tiko vei Turaga Dreu Napolioni Nalaga ena vuku ni nona italanoa ni qito me yacova na gauna lesu tale mai kina me mai matataka tale na timi ka tauyavu kina ena timi ni Nadroga. Dua tale mada na noda cegu lekaleka ena rakavi me i Kidavaki keda tale tiko mai ena dua tale na iwasewase ni noda veitalanoa ena rakavi me i Cavai. Tomani tiko na noda veitalanoa, nuitaki ni da marautaka tiko na noda rogo tiko mai na itukutuku se na italanoa nei Turaga Dreu. Ena wasewase ni veitalanoa oqo, eda na rogo tiko na italanoa kei Leone Nawai, oqo e dua na cauravou ni Narewa mai Nadi, ka sa mai matataka sara tu oqo na matatimi ni Suva. Au vakabauta ni a rai qitotaka tu beka mai na matatimi ni Nadi ena skipper ni bera ni qai lade mai na matatimi ni Suva. Ia o rogo toka na kena itukutuku, o turaga na cauravou oqo, qito mai RKS, matataka na matatimi na Fiji School Boys ena under 18, se yabaki 17, sa matataka tu mai na yabaki na under 18 ni timi ni Viti. Ya mai na 2012, vata tale kina na 2013. Me yacova na gauna sa lai under 19 kina na RKS, sa lai matataka tale o koya na Fiji Junior World Championship ena matatimi ni Viti. Totoka dina na nona italanoa na cauravou oqo. Me yacova na gauna sa qai mai curu kina ki na matatimi ni Nadi. Turaga tau, rawa ni talanoataka mada vakalekaleka na nomuni qai mai curu ena, na nomuni sa lako tiko mai ya, ni qai mai curu vakacava ki na matatimi ni Nadi? Gauna mai na Skipper Cup, lewena sara tu na timi ni Nadi. Lewena sara tu na timi ni Nadi, o qai mai na timi ni Nadi. Final ke qai ni o Nadroga, matou lusi na final. Oi, a lia lequ climb mai New Zealand. Sa mai au meu lai waqi tu na lia na club i New Zealand. I Taranaki, New Plymouth, New Plymouth. So na Thursday night, matai sara lequ waqi meu first line up na decider game sara na sota ga ni o Suva. Totoka na noda veitalanoa ena siga nikua. Totoka dina turaga tau. Ia ena vuku ga ni qito ni mai cakava tiko ena siga nikua, ka vata tale kina ena vuku ni nomuni qito matatimi ni Nadi. Qai vakacava, baleta ni laurai tu ga ni o ni qito tu mai na matatimi ni Nadi, ni qai mai qito vakacava na matatimi ni Suva? Qai 2019, sa on sara na recruit. Recruit mai na mataivalu i Ruai. Oti sa waqi sara ga na club game na timi ni Navy. Tiko na club game. Matai ni lequ waqi na timi ni Suva na sota ga ni o Namosi. Waqi, waqi mai na timi ni Suva, so me yacova sara matou final ga ni kina Nadroga. Matou winitaki na sara na yabaki sa oti na Skipper Cup. Lelewe sara na timi ni mataivalu. Jigitaki na timi ni mataivalu. Me lai sotasota i Japani na sotasota vakavuravura ni Defence Force. Matou lesu leqa mai Viti, vavarau leqa na sukuna bolo. Matou qai vavarau na sukuna bolo sara. Sota ga na ke ovisa. Bese ori si tereni muni tu ke so, kora na experience player o Abo kena tale o kora na. Tou vakabauta sara me qu na la me jigitaki so na ka otioti ni waqi ni yabaki na sukuna bolo. O matou laveti sara kei na bilo na yabaki sa oti. Sota ga ni ovisa. A oti sa kabi sara mai na yaca ni Latui. Joinitaki na sara na timi ni Latui. Totoka vakaoti na nomuni talanoa turaga tau. Ena vuku ni nomuni qito, ka laurai tale tu ga na vakasakiti ni qito kei na moimoi ni qito tiko vei kemuni ena dau kaya o ratou na turaga marama Tovata kei na faitofu i wa, e nomuni veimoqeqe tiko na nomuni rara, sa dua na ka na kena vakasakiti. Io, ena vuku ni nomuni sasaga qito tiko mai, qai lai yaco mai vakacava na vakanananu vei kemuni ena nomuni nanuma mo ni sasaga tiko ga mai me se bau tiko na nomuni nanuma mo ni na lai daramaka na siqeleti. Ko da kiso na lequ lesu mai Niusiladi. Cegu leqa tu na waqi, so lequ pusitaki na kote lequ sabu kote mai na timi na. Lequ vakasama. Sa on tu ga lequ vakasama me qu sa na start again. Start again. Lequ sa biuta tu ga lequ vakasama me qu tekivu leqa, tekivu leqa. Tekivu leqa. Ina lequ vakanananu koto koya. Ina nuitaki na leqa na siga me qu na coba muni so na jersey na vuniniu. Siqeleti bucu ko na leqa na gauna lekeleke koya. Io, sa vinaka, vinaka vakalevu turaga tau, vinaka vakalevu vei keda na turaga kei na marama, totoka na italanoa da mai rogoca tiko mai vei Leone Nawai. Qori e dua na cauravou, matataka mai na, sa matataka oti tale ga na Latui, matataka mai na timi ni Nadi na Skipper, sa mai lade tale mai na timi ni Suva, da vakavinavinaka vakalevu. Ena vuku ni levu ni gone dauqito e tiko na noda vanua. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni talanoa da mai rogoca tiko ena siga nikua, dua tale mada na noda cegu lekaleka ena rakavi Me iCavai. Kidavaki kemuni tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ena iotioti ni wasewase ni noda veitalanoa ena rakavi Me iCavai ena macawa oqo. Da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni talanoa e rua sa da rogoca tiko mai, ka nuitaki ni da marautaka ka vakabauta ni bolei sara kina vakalevu na noda bula o keda na tabagone eda sasaga qito tiko mai ena gauna oqo, ka rawa ni sa na idusidusi ka ivakasala vinaka tiko vei keda ena noda sasaga tiko, ena noda sasaga ni qito ena gauna oqo. Io, au vakavinavinaka vakalevu ni bau yaco na gauna meu lai kidavaki rau, au lai veitalanoa sara tu ga vata kei rau ena vuku ni kena qaravi oti na qito ni Skipper Cup. Na imatai ni noda veitalanoa eda na tarogi mada kina kei Leone Nawai. Ia, vinaka na wekaqu, sa mai cava na qito ni siga nikua. Dua na qito kaukaua, vovoleka sara ni tou mai yacova. Au mada ga na noqu vakaraica toka, sa ni Suva, a ni Suva nikua. Io, qai lakolako toka, vakabauta ni tiko na malumalumu e loma, e. Io, a cava mada na nomu rai na qito? Dou mai qito kaukaua dou qarava na siga nikua. Io, na matai ni vamaki tu, caka vinaka sara ni keitou sega ni caka vinaka ni keitou, neitou game pattern. Baleta ni keitou coqa cagi cake tu mai. Keitou sa mani qito vakamalo tu ga na polo na matai ni vamaki na first 40 minutes. Keitou mani slow ball taka tu ga. Keitou sa veitalanoataka na second half, ni oti na Keitou sa tu mai na changing room, keitou veitalanoataka ni keitou sa na tana cake na matai ni cagi na karua ni mama, keitou sa mani dominate sara vavinaka na karua ni mama. Sa mani ka rarawa ni keitou vakalekaleka na cava na ka ni scrum vei iratou na forwards na penalty try na coaches ni manager. Ena vuku ni qito, ena vuku tale ga ni malumalumu ni siga nikua. A cava o rawa ni, na malumalumu cava o mai raica ena nomudou qito ni siga nikua? A cava na nomudou malumalumu? Na neitou malumalumu ga keitou gauna sa roll tu kina na qito, keitou sa, neitou shape, keitou sa sega ni form taka vavinaka. Keitou sa mani lako tiko ga na water carrier me tukuna tiko ga vei keitou. Keitou slow ball taka. Keitou rawa ni form vinaka na neitou shape. Ya gona neitou malumalumu nikua, keitou sega ni rawa ni form vinaka kina neitou shape na karua ni mama. Ena vuku ni nomuni qito ni siga nikua, e levu sara era dau tokoni kemuni tiko na nomuni qito, e. A cava mada na ka o rawa ni tukuna vei ira na nomu dau ni veitokoni? Io, qai mata vakavinavinakataki ni o koira na lequ family mai Narewa. Koira na support taki ni tu, a ru sa rawa qai vale nikua. A ru lako kece vale mai vavuniwere, a ru la mai tokoni tiko tu na waqe na yavi nikua na double header, na Fair Brother qai tani cawiri ni skipper. Ni ru la mai, na koya lequ marau, lequ dani, ru la tokoni tiko tu na rakavi ko i lequ a vuvale mai koya, vinaka. Dua na gauna o se tekivu sarasara, dua na gauna o se nanuma o iko mo Waisilesi Revi, dua na gauna o iko se nanuma mo Satala. Io, nikua, ena vuku ni qito ni siga nikua, e levu tale ga na gone sa ra vinakata mera na vakamuri kemuni. Era vinakata mera qai tarava oqo na polo, me sa ra kaya tiko ni o ira o kemuni. E, a cava na nomuni vakasala? vei ira na gone era tubu tiko mai na gauna oqo? Na lequ ivakasala ga vua ko ira luve era i cava cake voli. Koya ga so na vakarorogo. Vakarorogo me off the field. 99% levu vakarautaki ni ko me off the field. Tiko voli mai were Jerusalemi. A qai rawa levu drara. Koya kece na qai rawa follow through ga me. Vinaka. Totoka na noda veitalanoa vata kei Leone Nawai, kau vakavinavinaka ni rawa tale ga ni keirau bau veitalanoa vata kei Napolioni Nalaga, o turagadreu, ka mai keirau mai veitalanoa, a mai tu tale kina na nona ivakasala vei keda, ka rawa ni da na vuli kina o keda tabagone dauqito ena gauna oqo. Io, sa vinaka, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni kena sa mai qaravi rawa na qito ena siga nikua. Turagadreu, totoka sara ga na qito da mai sarava tiko ena siga nikua. Io, ena nomuni rai me baleta na qito ena siga nikua. Liu mada au vakavinavinakataka na Kalou na solia tu na draki, na icegu, na kaukauwa me qaravi vinaka ga i tave me qaravi vinaka. Io, dua na qito kaukauwa solia o Suva. Io, nikua e qaqa ga o rakavi. Io, sa dina, ia, Dreu, ena vuku ga ni qito qaravi ena siga nikua, a cava na malumalumu o raica ka rawa ni dou na vakavinavinakataka ena vuku ni nomudou qito ka tarava? E levu sara vei keitou na valuti polo. Keitou na raica ga na tikina ya, skills lalai ga. Me vavinakataka ga me vavarau tale tu na sota kei Namosi na macawa tarava. Ia, a cava na via tukuna vei ira na nomu dau ni veitokoni ena vuku ni kena tokoni tiko na nomu qito mai na veivanua so o veigoleyaki kina, me yacova na nomu mai qito tale na timi Nadroga ena siga nikua? Io, kemudou na veitokoni tu mai na, e dina na misi na rogoto na yabaki toso koto, io, keke koto na yalo, ti na rawa ni toso koto ga i mata. Ti vabasota tu na Kalou ti mau sa koto. Vei tale toso koto na yabaki, keta tu ti na toso koto ga i mata, e ra koto na yalo, keke qo koto ga na yalo. Io, sa dina. Vinaka Dreu, ena vuku ga ni nomuni qito ena siga nikua, tiko tale ga o ira na tabagone era dau vakamuri tiko na nomu qito. Na nomuni vakasala ga vei ira na tabagone ka ra vinakata me ra na yacova mai na vanua o sa yaco tu mai kina ena gauna oqo. Kila ga na ka, dua ga na ka, vakarorogo ga vei na tamamu kei tinamu. Ko na ka ga rau tukuna vakamuria, vakabibi ga ni training, rau na coach, na ka ga tukuna o trainer vakamuria ga. Ena qai iko na mai muri na qai tamusuki mai kina na ka iko mai cakava tiko ga ni training. Sa vinaka, sa i koya na noda itakitaki ena macawa oqo, me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Totoka vakaoti na noda veitalanoa ena macawa oqo, ka nuitaka ni da marautaka vakalevu na noda veitalanoa tiko ena vuku ni talanoa e rua sa da mai rogoca. Ka vakatale kina, ni bera ni qai mai cava na noda veitalanoa, au vakavinavinaka tiko ki na FRU ena vuku ni kena tau na lewa matau ena kena maroroi tiko na tiko savasava vei ira na dau sara qito, vei ira na dau veitokoni, vakatale kina vei ira na dau qito. Ena kena qai curu yani na lewe ni vanua me ra curu yani me ra ra, vakatale kina vei ira na matatimi. Sa tu vakarau tu na liga ni veiqaravi ena kena soli na hand sanitizer me sava kina na liga, vakatale kina ena kena lai tauri na vakarau ni katakata ena kena taqomaki tiko ga na bula ni lewe ni vanua ena vuku ni kena saravi tiko na qito. Sa vinaka vakalevu, sa i koya na noda italanoa ena macawa oqo, me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.